Ostala je samo ruža jedna. Stihove je napisala i govori Slađa Kjurik. Nekada smo voljeli se ludo, bila je to ljubav neviđena. Gorjeli smo pod nebeskim svodom i cvjetali ko ruža crvena. Sad tišina stoji među nama, ko da nikad ni sreli se nismo, samo nekad kapne suza slana kad pročitam tvoje zadnje pismo. Vrijeme leti ko umorne ptice, šara kosu, izbrazdalo lice, tražim nešto da mi smiri srce kad mi u san dođeš nehotice. Ostala je samo ruža jedna, usamljena sred morskoga žala, da šapuće o ljubavi našoj, zbog koje je jednom procvjetala.